Ko yase gutekereza. Mumureke aratekereza. Jewe ibintu je Yana reka uburofa we. Reka uburofa man. Reka uburofa. Niki ngaha. Sunyabazana. Sunyana. Umviriza man, umviriza, umviriza, umviriza. Mwe muriko muramora ubusa. Ngere gasa rero. Ngere gasa. Uko nyene. Reka ni enjeniyere basi. Azira amatafari. Ngo twara amatafari. Amatafari kwani. Azira amatafari. Andi ibintu bikuri kurankorera. Ngo sheri ndafatiriwe ngo ndi muri kampuni. Nakononeye. Urambesha jewe. KCB. Uratinyuka ukanavuga. Cyangwa umbwire neza ko yari ari KCB. STV Every Story Matters. Fans, j'espère que vous allez très bien. Nibaza ko mumeze neza, nanje meze bien. Nkuko mubizi ni Andy the M's, umuvumbuzi meshi, Mr Solution n'andi mazina meshi, ministre wo gukora umuti, ministre wo kuvumbura kubadida. Ko mubizi erekana kwanza hariya cameraman. Irya chantier murayibona hariya ariko arubaka, niho meruka kuvumbura kipaji ariko arakora ubuyede. Ariko rero abakobwa twarasezeranye je nabubu turuku twaramaze kubihuriza hamwe twamenya hako ariko arakora turazananye nawe kandi bavyibonere show ibashe kuba show je ni kwirira show nkabaha show mwebwe tukitagatira muri tayari none mumvire. Ya. Mbe tugiye gukora iki kwa tubahe tubimenye? Je nshaka kumuraba gusa mumenye ivyo arimo. Je nshaka kumenya. Nta nduru. Ego, nta nduru, nta kibazo. Tunamuhe gasopo aho ari hose tuzomubuza amahoro kugeza ubwo yibwirije gusaba imbabazi. Apana ngo azosubire guhenda n'abandi bakobwa bose abikuremo ikigo n'abandi bahungu bameze nkawe nabo babibona. Yihanure gusa nico twomusaba, yihanure areke ebana sinzi uko novuga kugira atihanuye bizomubera ikibazo. Twebwe tworeka kunamwica ariko hariho abandi bazonamukorerako kandi apfe. Fo kabiheba kandi duhanwe n'abandi bantu bameze nkawe babesha abakobwa ivyo badafise n'ivyo bafise vyose. Emera uko uri, wemere n'ivyo ukora, wemere n'ubuzima ufise, hama ubuzima bubandanye fresh, sivyo none? Ego, nivyo dukeneye. Uyu niwe yarakaze ngo ujya munsi uno munsi ryaheze. Oya ntirirahera tubimenya tugeze. Angeko tugiye gutanga show. Yego. Tujye show muri kumwe na Mr Andy twagiye rero kurondera oyana yes ndakese cameraman nyaruka ndake ehira twenze kamaye mvugaye n'umufundi kugira ngo atubikire ibanga niwe yatubonye. Fundi ni sawa? Sawa. Bro ntatwumva uriya muhungu umeze neza none? Jemeze neza buke buke. Urabonye umunsi nari ngaho ujya muhungu ndamuvumbura. Je nari nakubonye kabisa. Sinababwiye ko ujya muhungu afise abakobwa benshi arabanzanye batatu. Wari wavuze ko abafise kandi ndababona baje. Rero baje kumwirabira akazi arimwo apana kuza arabesha abantu ngo afise amazu n'ibiki n'ibiki sivyo none ntusarishe. Oya urumva yari yababariye rero. Yabereka ko afise yaberetse inzu y'abandi ngo ni gwiwe. Ababwira ko afise akazi keza kandi akora ubuyede. Tumukoresha ikiyede. Yariko arakora gusa aca amahera y'ikiyede nk'abandi bakozi nyene. Ego. Ariko muhora mubona nyene ko atavyatari. Oh ni nguvu zirakwiye. Ubwo twabona gusa akora yiyumvira ariko twari tuzi ko afise ikibazo mwene ico. Ego. Reka rero je niririwe show, twirire show. Mukobwa uri mwiza. Cameraman. Kuba didi. Cameraman twaiga we ndiko nagusiga. Tugende? Cameraman uri tayari? Tugende nyaruka, tugende. Yes, kipaji. Mr. Wademu. Tugomba tujye show. Kuba dida. Nyangu atubido, wari witwaye he tugufashe. Ni sawa musaza. Umeze neza? Eh. Bakwita gute? Salvatore. Uyu bamwita Kipaji, umustar akazi, afise abademu. Igihe nari ngaho wari uhari. Yabaye ko yaguma atinya. Yego. Sinavuze ko afise abademu, ntiyavuze ko afise abademu benshi. Benshi. Ure nazanye batatu. Show, twirire show, sivyo none? Yego. Tugomba turye show, nawe urarya show? Yego. Kubadida. Uyu muhungu wewe umuzi gute? Ah, ndamuzi neza. Yego, akora akazi neza, dusanzwe dukorana. Arakora akazi neza sana. Kubadida. Reka rero twirire show. Ni bien, ariko mumeze neza. Ndabafashe sha, bariko ariko twingana abakobwa ibujuje ubwabo. Nibiki n'abavyeyi? Baba, tufanye kazi. Kawaida hii. Terura ibido. Mbe wowe uhora uyishobora ibido? Uhora uyishobora? Ndakubona sha, bosi wo muri kampuni, ndakubona. Mbe KCB barakwirukaye? Nabimuzi. Oya, ari ku kazi. None ushaka yambare? N'akazi wacugahe? N'ibiki Basi twe turagiye ikorera akazi kawe, twe Ibi turigiye. ni ibiki none uri kurankorera? Ibi ni ibiki uri kurankorera mu bisanzwe? Jewe nije nabikoze. Urabona kunsesema. Oya, narababwira ko usanzwe bon ujyo ufakinga life bakavyanga kubadida. Gusa je ndakunda abahungu bakora. Ikibazo wewe ukora rero ntiwemera akazi ukora. Kari yo. Unafise n'ingufu. Ega, ahava atagaruka. Ahava atagaruka. Cameraman, ingo ntava ducika. Ukuneza abantu bazanye. None nk'aba bantu jya uri kunzanira je n'abantu, n'ibi n'ibiki jya uri kuranzanira ngaha anye mu bikorwa? None mu braza. We n'ukuntu uryoherewe akazi ukora none. Ariko uyu abesha abantu bafise amakampani, amazu. Nimba kaca migira ukuntu nk'ubu nyariko araneza abantu. None nk'ibi wowe andi kandi wowe nane narakubujije ngaha kugaruka kandi ngaha anye. Kora. Urakoze ni demi None jour. kubera iki wanzaniye aba bantu je? Si je nabazanye, nibo banzanye. Ariko nakabiza. Kora ahubwo. Reka gushiramo ishavu yo. Niyo ufise. Nibyo wanditse ibyiza no kubikora. N'ibi Ase tuziba gukomesha mpaka uhebye irya ngeso. Apoze n'ingoga. Sawa sawa, ngo twari ubudongo sha. Mpaka uzawibwirije gusaba imbabazi. Ako niko kazi wirirwamo. None Kipaji. Babwire kuri kurakora akazi. Bariko baragukora. Neza. Babwiye ko birukane. Computer iyi niyo computer rero. Urabona ariko arasamara, turamwirukana. Kugira ngo merereze umunsi. Uheraheze umunsi. Kamera yetu. None wandi nk'ibi yaje uri kunzanira je ngaha anye. Oya, N'ibi niwe bintu wavyiteye. Wavuze ko ufise amaki, imiduga iki. Wowe ukunda abademu. Je wambwiye ko ufise abademu senkana. None je nakubwiye none ubanzanye. Abademu senkana. Turagufasha mu kanya. None fundi, uri kuvuga ko mumwirukana? Mushira ubudongo sha. Andi ibintu je Mbe fundi. Nakore. Fundi. None fundi. Birabasambise none. Fundi. Amaze igihe kingana gutakora ngaha? Ako amaze iminsi itari mike je tumukoresha ikiyede, ndabibona uko nyene. Engere gasa. Na wewe kandi. Engere gasa. Nuko nyene. Mbega ni engineer basi. None andi wowe andi Cyangwa iyi nzu ni iyiwiwe? Uyu ni engineer. Engere gasa. None- None andi wowe ibi n'ibiki jya uri Ega si kurankorera? jewe. Ikibazo si jewe. None uca uneza abantu ngaha anye, uca ushaka kuneza. None ngaha anye wabazaniye iki ngaha? Ikibazo si jewe rega. None nibi. Ega, ikibazo si jewe. Reka none mbagaze hasi wewe. N'ibi bintu. Atari isoni. Ikibazo avuga ko afise abakobwa barenga 40. Aba rero ni bamwe mu bo tujewe nzi, abandi ntabonzi. Abereka inzu itari iwabo. Ibintu je sina. Ubona ko ari amakosa. Ahanye none aha hari ibiro. Aha hari ibiro. Icara hasi kwanza. Uzi ubesha. Mureke kwanza nkore akazi kwanza. Ndakubatse. Nakora akazi uno munsi Uno munsi ntahembwa. Yakoze iki? Yarakoze ububeshi, yakoze ububeshi, aza kubesha yuko afise inzu. Inzu sigwiwe, ni y'umubosi. Sigwiwe. Sigwiwe yavuze ko ari Ukora iki he? Andi uri kuraneza abantu. Ni jewe. N'abanyu wabazaniye iki? Ni jewe. None nk'ibi Aho uzoja. Hose n'amahoro uzoronka. N'amahoro uzoronka. Je bambwiye nze gutanga show candizi. Mwari kunzanira mu bikorwa, ndi mu bikorwa. Uvuze. Na twebwe abafundi araduteje urubwa, kubera aza kubesha ngo afise inzu kandi ata nzu afise, aza kubesha abakobwa nawe ari umuyede. None amahera y'ubuyede yoronka ayakwiza abo bakobwa aza arabesha? Wewe ntugakunda none akazi ukora? Ndagakunda cyane. None kubera ko batogakunda? Kandi urabona jewe ntabaje kuntera, ntabaje. Kubera iki wifise ufise umwe wewe? Nawe muhanure agira umwe. Wewe gira umwe, nagira umwe, areke kugira benshi. Adafise n'icaba. Ah, ntufise n'icubaha, uri umuyede ukorera 6000, 6000 uzobaha iki? Ntacyo uzobaha. Muhurira he? Mwe twari guhurira aho ndora du. Muhurira kandi hahandi. Ndurabona. Ndeka nikorere bikorwa abana. Ukora iki? Nurabona ukuntu muri ko muranevye. Ahubwo nimumwirukane muri aka kazi n'akabereye kumara. Ngo twara amatafari. Uvuze? Nazira amatafari. Ngo twara amatafari. Amatafari pale. Nazira amatafari. Andi ibi ntibikuri kurankorera. Twara amatafari. Ganyi ibintu byari kurankorera. Ni jewe none. Ni jewe. Wewe ibintu byari kurankorera we nibiki ngaha? Uri kunzanira ibintu byo mu bikorwa. We twarakubwiye ihanure niwumva ushaka twugire rero ubu misi yose aho uzoba uri hose dutegereza. Kurikirana ubuzima bw'iwanje none jewe nibiki wewe? Dutegereza. Udahinduye Aba ingeso. bakobwa Udahinduye sibo. ingeso. Aba bakobwa sibo, wewe warababeshe, mugabo uno munsi urabona baragufashe. Nawe si we yabazanye. Si we yabazanye gufasha kubane. Mwari muhazi. Siwe yabazanye kubera wewe warababeshe. Yarababeshe. Kandi nibo banzanye. Nibo bamuzanye, wewe warababeshe. Urabona uno munsi baragufasha. Genda hariya muha amatafari nyaruka. Nta n'isoni ufise, utabesha ngo uri muri kampuni, ngo chéri ndafatiriwe, ngo ndi muri kampuni. Ndakononeye. Urambesha jewe. KCB shaha. Uratinyuka ukanavuga. Cyangwa umbwire neza ko yari KCB shaha. Wavuze gukora muri KCB. Shaha, iyi niyo KCB. Ibi Ibi byanze nawe amatafari ya KCB. Ariko mana. Raba rero nabo wabesha ubu n'abagenzi. Kompyuta n'ayo matafari. Oya, gukora umviriza nababwira ikintu kimwe, gukora si bibi. Keme turabizi ko atari bibi, mugabo akavugisha ukuri abonye ntibavugishije ukuri, ntibavugishije. Kwemera akazi nibyo byiza Umuntu kurusha. yo gukunda kandi ukora ibi. Umuntu agukunda ukura, apana kuzurira wiyemera. Amahera ufise Baratubonye amatwi. we murabe aka kazi wora kagayari abenshi birirwa muhira mugabo wo. Basaba iki? Mbise basi nikorere. Turakubise. Nimugende basi mumbise je nikorere. None uratwo n'akazi wokabura wamuhimbiriye, urabizi wowe. N'ibintu n'ishavu dufise ntirirahera, n'ishavu. Reka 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 yo. Ibintu byari kurankorera. Uramubabaje. Uri kurambonera wewe ibintu uri kurankorera. Je ngahanye mugwe mose je noza ndabasabya ngahanye. Mweze ngaha je noca ndabasabya ngahanye. Ukavugira iki? Ukavugira iki? Ukavugira iki? Wasabye abande? Wasabye abande? Wasabye abande? Cyangwa ni kubera ubona twakureye? Ndi mu bikorwa by'abandi. Nimumbise basi mubwe turaza guhurira aho tuzohurira. Duhurira wewe hehe. Andi none ibintu biki wewe? Mubabarire basi twe turi. Kubabarira wewe afisa akanyaro. Baramutuye ubudongo, mumureke, baramutuye ubudongo. Mugabe uzana ubudongo, genda uzana ubudongo, azana ubudongo, tugere shatu, uzana ubudongo. Cameraman, tuje shaka gutora. Uri kurankorera amakosa. Tuje kuzana ubudongo. Oya, kora kora, mureke kwanza kore, mumureke akore, mumureke. Tumureke akore mu. Cameraman. Kunyikira wewe bikorwa wewe. Twara ubudongo. Reka kunyikira ibikorwa wewe n'ibintu byose. Andi wewe ibintu byo wabikoze. Umviriza rero kwanza man, tuvugane. Ndabirahinda imiriro. Jewe ibintu je Reka uburofa, reka uburofa man, reka uburofa. Niki ngaha? Sunyabazana. Sunyabazana. Umviriza man, umviriza, umviriza. Urabona ibintu ngiri? Urabona ivyo ngiri? Urabona ungizi? Uragira urangena ungizi. Engena ungizi. Urabona ingena ungizi? STV. Urabona ivyo ungize? Duteranga muri iyo ngorofani. Mungu muriko muramora ubusa. Muriko muramora ubusa kwe. None ni jewe none ni. Andure. Urabona ibintu byari kuramora. Urabona ibintu byari kuraneza abantu nzanyanganya. Abantu gukazi. Kwereka munzanira go. Nafundi. Undi urabona? Twicaye ntushobora kudutwara umuntu. Ntacyo bitwaye fundi, ntacyo bitwaye sivyo? Umviriza nave, genda ukore, genda ukore, turazi uba tuzogukura, genda ukore. Ntacyo, genda ukore, genda ukore akazi kumuneza abantu wowe umuntu. Uraba reka kanyarukiye. Genda ukore, genda ukore. Oya mu Nuko yase gutekereza. Mumureke aratekereza. Aratekereza. Wari kuriteza abantu. Mumureke rero, tekereza rero. Genda ukore akazi kawe. Genda rero ukore akazi kawe vyaheze, sivyo? Tuzomenya yo tumukuje azohindura ingeso uyu munsi n'umunsi weri. Genda rero ukore akazi kawe. Ariko uri umuyede uravyemera. Imana izobikubaza. Sawa sawa. Ibintu byo gukora. Jewe banyita umuvumbuzi mesha. Wowe umunsatura. Minisitiri wo kuvumbura. Nanjye nje nzokumena amaso. Sawa basi. Ubaguma amatafari. Nzokumena amaso. Genda basi ukore ureke akanyaro. Umuhungu ataco yimariye. Genda ukore. Azi kubesha gusa. Urabona? Merci beaucoup STV. Ewa, baramangaje. Basista murabenge neza jereka ngendere basinyaruke sivyo? Ihangane ntukore mu bwabo. Merci beaucoup. Cameraman twagiye je ndataha. STV Every Story Matters.